Tiprasani je thinangni bagwi abo hai kok tini nomination. Tini chwng nomination rwkheno chwng saimankha o jagao, chini Tiprasa rok chini thinangni bagwi bwswk chubai tong, bwswk hamjagwi tong. Omo kheno chini Tiprasa rok hamjak tongo je omo hai chini manthaini bagwi, chini odhikarni bagwi jotono logi ri tonglaio, chwng tini o nomination rwma phai phano chwng sai manthangkha. Tangkhe chwngno jebabe lukurok lamsogwi chwngno logi rwui jebabe hom dom khe chwngno nomination rwma jagao je chubakha. Tini kha khaio, tini chini je nuknai, ar je borok chini bagwi mungsa rimaya, je jekono party chini bagwi je rimaya, bongno kaham jobab nani din. Tini oro theke chwng sai manthangkha. Je election je tini vote paithang hwnkhe lukuni bagwi tamo puila samung nangnai abo? Chini to chini ekta nahamung, chini party ni Greater Tipraland, chini Tiprasani permanent solution. Aboni chini nahamung. Chwng nukha chini party oro khoroknwi MDC tongo. Borok jephuru ADC haphang phaimani yagulo no puila adhibeshon no tini resolution pass khai rohorkha. Omo kheno chwng chini jodi no chini yago kalai kha khe, aphuru chwng omo kheno chini manthai, chini permanent solution bagwi resolution pass khai rohornai. Ar tamo chini borokni bagwi tamo tamo somosya tong, tamo tamo nangkukma tong, abono chwng puron khainai. Bo bahai uansukmung kwplai wngnani, haikhe bwswk voter rok bai kwplai wngnai, abo hai rok bo bahai asas tong? Voter saimano, contest tongkhe bwswk bai painai abo saimano. Kintu oro nukjakha kunu contest wngglak, chwng kwbangma vote baino kwplai wngnai.